Anyamime Atsɔmi Antonia Krapa Asare ŋmenɛni wɔ bane wɔyɛ Volta Region ekon wɔyɛ Avatime Biakpa ŋmenɛ wɔn bane wɔba bi Mr. Ibrahim nɔne ele yɛ Avatime he ke ni bi ni yɔ Avatime bi ene ni mofiamɔ baasomɔ ni ele ko yo nye yiwa dɔn. Egba na mieva be mieŋu ƒo ge na Mr. Ibrahim le Biakpa. Enya nu tso blemanyawo ŋuti ta nyamewo ƒomeviwo katã ŋuti miega eŋu ƒo ge li ta minɔ anyi na mia nɔ mia kpɔm akpe na mi. We are here today in Avatime Biakpa to talk to Mr. Ibrahim what he knows about Avatime history. Thank you. Stay tuned. We'll be right back. Welcome back to Gosa GH TV. My name is Antonia Krapa. Here today to talk to Mr. Ibrahim. I'm also here to know his real name because we all normally call him Mr. Ibrahim, Mr. Ibrahim. Yo, Mr. Ibrahim, Odoa. Ee, meƒe mle ge, anɔ mle ge. Yo, me wale hwe. Yo. Yo ni ahunyo eyoe. O ble kuvu lizimizi. Kile ki doe le ko mabasi mi viwo eboe avatata to dɔni nini kedame libolo gile edɔni nini kedame sui to wavasi blɔ to blɔ banu vɔ baya kui trawe ko blɔ tse kui kpasi ebola ta eta ko le luso ko kui balu. Yo, anɔ mle ge. Mi ta wɔ ƒe. Yo. Medeku mi viwoe lo. Blɔ pete kui to si Mr. Ibrahim, Mr. Ibrahim. Kita kombi le ho agi wo ne wo ka be ko weli ni woli be kiwo. Yo, wo wa ƒe. Ge be pɔmɛ, me be pɔmɛ le pa. Ke be Hames Kwame. Po me ko sɔɖɔ nyi ne ge be keme de pɔlɔ bize Alexandra. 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 Blɔsɛ ne mi onu Ochina. Alexandra Ochina Kwame. Okay. De pɔlɔ de mazi kɔnfere. Le be kɔ de to pɔlɔ me ge Atayang. Atayang. Alexandra Atayang Kwame Ochina. Okay. Fine. For le de le plug abro te kubeti he kweku anga ke kuye la me. And le plug we discours ke ma kla do me pa ko ani ni Islam so. Lo so ke ma be très re mama so. Ma di Muslim. Lo so through Islam le ma ko Ibrahim ke abro ma kwa Alexandra to. Lo so mo no me nyine ninu Ibrahim Kwame Ochina. Oh, okay. Yo. Konte le ka parlo te. Oh, okay. So yo, o wal hwen. Yo, me ta wa. Wo dra ne me kiblote. Yo. Yo, omono ku pani singbe se cheta ko fi pe be nini si aseme. Ntele. Eh. Ntele. Ka gba na mi va mi jimba mi abio. Anu yo ke na nya tso no ba CPP ablɔɖea mi jimba mi nya nu tso enu ŋuti. Yo akpe na mi do ŋgɔ. Tso CPP kple ablɔɖe nyawo ŋua, manu be mía ɖevi ko mi nyi woaƒe. Vɔ etɔnye henye Salomon Ochina. Eva nye be ya va nye efia na Biakpa dukɔ enye emiame fia na tɔgbe Atsiatekpɔ enye Avatime traditional area katã ƒe fiagã la. Ta eva dzɔ be xe CPP ha agbleɖenyawo va dzɔ la, adze be ne Transvolta Togolantɔ ele be no tia ame ɖe wòle be ne nɔ wo nu. Because ne be miawɔ nu sia nu la, ele be ame ɖe ne nɔ mia nu abe nunɔla nene ye akplɔ mi. Ne aʋagbedzi wònye o, teƒe ɖe sia ɖe ko, we need leadership. Ta ava nye be alo ava nyo be tɔgbe Atsiatekpɔ henye the paramount chief of Avatime Traditional Area la, ya wòdze be ne wotia ne wòanɔ Trans-Volta Togoland ƒe nyawo nu. Vɔ zi geɖe hã la, menyo be efiagã nenɔ aʋagbedzi ye woanye be ne efia ma va tsi aʋa ko la, ke gɔme nye be mia dukɔ pete tsi aʋa ye ma. Gake wòle be ne wotia ame ɖe ke anɔ a lead Trans-Volta Togoland si ke nye CPP kple ablɔɖenyawo. Vɔ míawoe nye Trans-Volta Togo woawoe nye ablɔɖe. Ye Kwame Nkrumah ƒe akpa dzi la ke nye CPP la woawoe nye Ghana at that time. Abe le megblɔ do ŋgɔa, ele be ne wotia ame ɖe he anɔ Trans-Volta Togo la hã nu. Togbɔ be etɔnye menye ame he de suku yi ɖe ŋgɔ, vɔ wobe wisdom enunyala atidoe wònye. Mawu na susu ale gbegbe be togbɔ mete ŋu de suku yi gɔ hã la, eƒe leadership skills kple nuwo la enye nunana wònye. Abe le mía ŋutɔ míenye be leaders wo la, Mawu ŋutɔe tiana wo. Menye be ade suku alo ede suku alo mede suku hã la, you can lead people because ne nye nu he Mawu na wo. Ta eva va be wòle be ne wotia ame ɖe ta ya wova nɔ anyi henye Trans-Volta Togolantɔwo katã va nɔ anyi wokpɔ be tɔgbe tatsi la ate ŋu a lead Trans-Volta Togoland. Ta ye wova ɖoe be ele be vɔ he eganye abe fiawo gake ele be wogaɖoe fia le Trans-Volta Togoland nu. Ta tɔnye va gblɔ nam be wova ɖo ŋkeke ya wo Trans-Volta Togolandtɔwo katã wova yi ɖe Brɔdada ke nye edu ɖeka le Volta Region akpa dzi le Kadjebi lɔƒo. Brɔda, emexɔ se be menya brɔda alo mi se ŋkɔ. Fine. Gbagbo wova do go la, wo fiawo katã henye Trans-Volta Togoland fia katã wova do go le fi mi. Ye woahiã be abe agbotu ya ke le asinye le fi ya ke nye agbotu tukuitɔ eya kura ti kura abe ƒe ɖeka tɔ ko ene. Enye agbotu yibɔ he ehe eƒe ŋui ɖeke mele eme ke nye enu ɣi o. Ya wotso ya wogaɖoe fia ɖe Trans-Volta Togoland katã nu. Ta etɔnye la henye henɔ anyi va yi enye Salomo Kwame Otsina la. Leadership woame eve yenɔ si vɔ ame geɖewo menya o. Ame yiwo va nye koɖoko nya be enye tɔgbe tatsi le avatime le Biakpa henye tɔgbe Atsiatekpɔ ƒe emiame fia. Vɔ la enye fia heɖu Trans-Volta Togoland dzi ye nɔ Trans-Volta Togoland nu. Ta xɔ va dze efia ne wova zu abe ʋiʋli le akpa ame evea dome. Emi be míayi ɖe míanɔ mía ŋutɔ ɖokui si. Ghanatɔwo hã be ɖe o emi va nɔ mía me. Ta ye va zu ʋiʋli ɖe wo dome. Kaka wova zu agbalẽnyawo. Enya gblɔm le nenema la, eva wɔ kakaka wòva yi ɖe UN tɔwo va ge ɖe enya me. Ye wova dze politics wɔ. Politics ma la ya menɔ abe le hegbe he si NPP kple NDC ƒe politics le o. Eya ya la menye naneke o. Ema ya la, it was life and death. Life and death completely. Menye nuvi wònye o. It was so serious. Ta ahiã be etɔnye he wotia ke wòle be nenɔ Trans-Volta Togoland nu la, ele be ya hã ne protect eɖokui. Because ele ko abe aʋanu wòle. Ta ye wòva yi ɖe Northern Region le teƒe ɖe enye dzogbedzi be ya hã la ne ya a protect eɖokui le aʋa yi me. Ta efi wòva yi la, he wòva ɖo fi mi la, wobe fifi la ko Kwame Nkrumah ya hã edzo le wo gbɔ le fi mi. Ta ete ɖe wo dzi be ŋusẽ geɖe ke nye ŋusẽwo katã la wokɔe kɔ na Kwame Nkrumah. Vɔ he anye be eya hã la. Woawo kple gbɔ enya hegbe ta la, ele be woa protect ta wotɔ batakari ɖe na Salomon henye etɔnye ke wòle be ne lead Transvolta Togola la, ele be no ta wotɔ batakari ne wokɔ nɛ. Etɔnye gblɔ na be wokɔ batakari ma kɔ vɛ la, ye wotrɔ gbɔ tso egbedzi ho yi. Ele be ne wokpɔ ɖa be nyateƒe wònye be awu ma la, ne edoe la, ne ɖonyi ame ɖe kɔ tu alo ehe kɔ da ɖe dziwò ɖe, adzɔ alo madzɔ o hã. Vɔ edzi menɔ ame ɖeke ƒo be yeado nu ma woakɔ single ba xe nye yevutu akɔ da ɖe dzi be woade akpɔ ɖa be nyateƒe wònye hã. Tsi ɖe ati ɖe ŋu le enene yɛ ɖe etɔ ɖe le míyɔna be teƒe mɔ dzi le kegblã ɖe ŋu. Ta awu ma le afi ma fia? Ele. Ta ne mi be míakpɔ awua, míata kpɔea? Awuɔ le. Mekui o. Do menya le mía gbɔ vɔ ele mía nɔvi ɖe gbɔ ne menya ti yome ko mate ŋu akpɔ awuɔ. Mekui o. Ta awu ma la, ye wokɔe va tsi ɖe ati ɖe ŋu. Ye wokɔ senge ba kɔ da ɖe dzi. Xe toɔ ɖi la, etukpowo pete la ɖeko wova tsi awuɔ ƒe etukpowo me be ivo tukpowo mebu o. Wo katã le wo do le etukpoa me ko la, ɖeɖeko woƒo ƒu le awuɔ ƒe ŋgɔgbe le fi. Single ba la ƒe toɔ. Meku míadzi be míakpɔ awu ma kokoko. Ya, oya menye, Aɖe fotoe. oya menye problem wònye kura o. Okay. Awuɔ mía tɔtɔ wònye. La mía nɔvi gbɔ xɔ ya le kɔa dzi ko ma la ko mía wɔe ko awɔ. Ya wokɔ awɔ. Ta etu ma xe nye single ba ma la le blema ma me la, etɔnye la eya kple tɔ la woƒle Belgium single ba at that time. Etu ma kura ɖeka le asinye le fifi la, enye Belgium etu ma. Ta etu ma wozã wokɔ dzidzi ɖe awuɔ dzi woda awuɔ la, tso gbe ma gbe la, etu ma megadzɔna abe le xe wòdzɔ tsã xe woƒle. Oh. Egɔme nye be etuɔ va ʋa, etuɔ ʋa le atia me. Hã, etuɔ ɖewo fix ele very firm. Vɔ xo de la tso gbe ma gbe la ye ko etuɔ ewɔ abe ke gɔme etuɔ di be yeaho le framework me. Ta gbe ma gbe la etu ma wokɔ yi ɖe gbedo gbɔ kaka va se ɖe gbe la wo meto ŋu wɔe xe wòate ŋu anyi tu completely o. Ya ema va yi. Ta awuɔ ya la ele egbe egbe. Ta kɔ yi ɖe dzi la, Kenya yi wova le dzi ya wova dze politics kple nu yawo nye ma yi o. Eva nava kpe ɖe míawo awɔ mi ma ge ɖe mía amewo kple nu yiwo. Ta be mía duvi ya ke nye Biakpa du ya kura la, edua va ma ɖe akpa eve. Ta menye be xe wònye be mi le Volta region ta la, abe le xe wole gblɔ fifia be ne míama alo ne Volta region ne yi ɖe ne xɔ eƒe ɖokuisinɔnɔ la, nenye amewo katã xɔe se be alo ne wobe ne wowɔ be ne Volta region ne yi fifi la la, ame ɖewo woagbe be woma ayi o. Ame ɖewo woalɔ̃ be woawo woatsi Ghana. Nenema ke wònɔ at that time. Ta abe le xe Biakpa le fifi la, wonɔ politics la, ame ɖewo nɔ CPP, ame ɖewo hã wonɔ ablɔɖe me le duvi ya me. Ta menye be amewo katã wolɔ̃ be no, menye amewo katã wolɔ̃ be woayi ɖe Togo alo woanɔ wo ɖokui si o. Abe le xe wole gblɔ xe nye Transvolta Togoland o. Vɔ Transvolta Togoland hã la, menye be Volta region ɖeɖe ye nye Transvolta Togoland o. Ekpe menye nuvi o. Ne wogblɔ teƒe yi xe Volta region xe se abe le xe wole gblɔ la, edzo kaka yi ɖe dzogbe dzi, yi ɖe adã lɔƒo le fi petee. Ta menye be mía Volta region ɖeɖe aha o. Ha, ta ne be ne wowɔe kura hafi, ne be wòva nye be egbe kura ne region a, ne wòa axɔe de me be míanɔ mía ɖokui si hã la, it will be a hell of time because ame geɖewo la, all the people will not side with the idea. Ame ɖewo side kple idea, ame ɖewo ma side kple idea o ye si ke nye nyateƒe because tso blema ke wònɔ nenema at that time ke nenema wònɔ. Aha. Ta xɔ va yi ɖe dzi kaka ye eva ɖo be okay. Ta yevuwo hã va ge ɖe eme tso United Nations. Ta tɔnye gblɔ na be yevuwo nɔ gbɔ va many times wova nɔ time la ame yiwo xɔ nɔ ablɔɖe nua henye etɔnye kple ame yiwo xɔ wɔ dɔ la etɔnye henye Salomon Otsina Kwame. Eyɔ ŋutsu ɖe hã ŋkɔ hã na mi woyɔna be mɔgama ya la eya kura eya ɖe srɔ̃ le mía gbɔ le fi le ta edzi vi le Biakpa kura. Ŋutsu ɖe hã tso etso Logba eƒe ŋkɔe nye ŋutsua meyɔ ŋkɔ ɖe Domɔgã Ayeke ame yi ke menɔ gbagbo ɖi le mɔto le ao le Logba la enama yɔ ŋkɔ o la. Ŋkuɖoɖo dzi. Ya ma ɖo ŋku dzi. Okay, let's ewe ame yi dzi hã. Ta efia nua va zu abe aʋa wònye. Ta ele be no train Transporter Togoland ƒe kankɔ ke nye youth bene wòva nye be aʋa va dzɔ la, woba wɔna woate ŋu a protect wo ɖokuiwo, a protect Transporter Togoland. Vɔ heya tɔnye gblɔ nam be zi geɖe ne woyi ɖe ta that time la xoxoe nye capital ye nye Volta region ƒe edugã menye ho abe le xɔ le egbe o. It was that time axoxoe hã. Ta efi wonɔ meetings wo kple nu sia nu pete fi wonɔ wɔ le. Ta ya tɔnye be gbe ɖeka yeyi ye va kpɔ ye va kpɔ be wonɔ ɖeviwo train henye kankowo train. Vɔ ati zam wonɔ ati wo mekɔ tu ɖeke kɔ nɔ ɖeviwo fiam o. Ya yi bia wo be ne wokɔ ati kɔ le ɖeviwo train ɖe henye youth ke nane dzɔ woawoa protect. Ha ke ne wokɔ tu na wo leke woate ŋu azã tu. Ta yi va bɔbɔ nɔ anyi ya yi kpɔ be no, there's something going on which is not rightly done. Vɔ ekpɔ be amea hã la Mawu na susu yi ta la abe le megblɔ do ŋgɔ be menye be ame ke de suku yi ɖe ŋgɔ o. Because enɔ suku yi hafi wolé kɔ ɖoe fia. Vɔ ke wolé kɔ ɖoe fia hã la womena be wòayi ɖe eƒe suku dede dzi o. Kafia be enɔ suku dem. Enɔ suku dem. Hafi Biakpatɔwo lé kɔ ɖoe fia. Wolé kɔ ɖoe fia. Ha ta mete ŋu de suku yi ɖe ŋgɔ. Vɔ ame leadership ya la enye nu ke Mawu nɛ. Ta ye be no ya yi gabu ava megbe yi va do go kple yiƒe ame tsitsi ɖewo. Ye yi kpɔ amanie le xe yi de takpekpe me xe wova teƒe xe wonɔ am training wɔ. Vɔ ye kpɔ be nane dzi yim he medzi dzem nyuie ɖe o. Ta ne wova nɔ dzi yim nenema kaka ta ne woyi ɖe meeting ɖe sia ɖe la, because xoxo wonɔ meeting de. Eya he nye tatɔ la eyi gbɔ particulars wonɔna. Vɔ he ya hã hele yi ke yi kpɔ nua he dzi yim ta la, yi hã la yi va ɖe susu. Ta nu he wɔna nye be ne yi gbɔ tso takpekpea me la, agbalẽviwo he wo nye documents wo he wokɔ nɛ he ebe yeadzra ɖo. Ta wodzi efonye ɖeka he nye efonye he nye pastor fifie, Pastor Ben, Benjamin Otsina, Kwesi Otsina, eya le ge fifi la. Ta mi ya wodzi, ta miawo medzi mi o. Ta tɔ nye be ne yi gbɔ tso meeting la, because enɔ nye ƒe xɔ le vovo na yi hã yiwo xɔ. Ta ne document yiwo he wokɔ ne he yi kpɔ be ele be ne yeadzrae ɖo la, ke kɔe va de ɖevia ƒe aba dzi mlɔ ɖe ete. Because zi geɖe la ne abe ne wova be woava search yewoa ƒe fifi la la, womana warrant be no search esrɔ̃ ƒe xɔ me o because esrɔ̃ ya la eya mele politics wɔ o. Kɔ bubu hã la kɔ va da ɖe mía tɔgbui ɖe gbɔ woyɔna be Asem Michael wo tɔgbuia. Asem Michael wo tɔgbuia henye Asem family wo tɔgbui ɖeka he ke yi kɔ document wo ɖewo hã la ke kɔ va dzra ɖo egbɔ because eva va me be le nyateƒe me la le ke nuwo nɔ yiyi la eva zu abe ami abe le megblɔ do ŋgɔ la ta kakaka ye wova ɖo time ɖe be. Ne efiawo katã edo wonɔ nya he ke womewu enya la nu o. Ke afia be Ghana eɖu dzi alo Volta Region ewɔ nu o. Ya tɔnye be gbe ɖeka ko yi yi ɖe bobo kaka ya gbɔ ko la, polisiwo ƒo xlã ƒe aƒea le aƒe me ke míele etɔnye mía nɔviwo le fifi le anye megale wo gbɔ le fi me. Polisiwo ƒo xlã aƒea ta wotso bobo gbɔ la yi be ne wotso me na woayi ɖe mía tɔgbui ƒe aƒe me. Wova nɔ aƒea me search. Ta yi ne ma nɔ dzi yi wova search abe zi gbɔ zi eve etɔ̃ pete wova search aƒea me. Vɔ womete ŋu kpɔ document ɖeke he eya dzi woanɔ he woate ŋu akɔ abe a prosecute alo a arrest nyo father wo nye Salomon. Vɔ ya hã nɔ very clever. Vɔ ne polisiwo hã ne wova nenema la, woawɔ search le teƒe ɖe sia ɖe. Vɔ nyo mother wo xɔ me ya la, warrant la, emekɔ va fi mi o. Etɔ ŋgɔ na be gbe ɖeka, wobe dzogbedzitɔ aɖe nɔ polisiawo dome. Ya va insist be yewoalia tɔgbuiwo exɔ dzi henye dzisasra dzi henye ceiling he míeyɔna le yevugbe me dzisasra le yevu le eʋegbe me. Ebe yi ɖoe be ne eno ɖe mɔ nɛ ene yealia dzisasra dzi ne yeava wɔ search le fi mi. Because eya ŋutɔ hã exɔ eɖokui dzi se be yi tso dzogbedzi ta la, ame sese nye vɔ tɔgbui efia ƒe me hã la, menye nu vi wònye o. Ya etɔ nye gblɔ na be ame yi ke nye woƒe amegã la, egblɔ nɛ be yewo la womedɔ wo be ne wova search alo ne wova lia Amewo ƒe xɔ dzi o. tɔgbui ƒe xɔ la dzi o. Ta ne wòyi ɖe fi ne nane dzɔ ɖe dzi la, Womele eme o. ya exɔ dze nya gblɔ yɔ tia be okay ne va di koklo kple koklo zikpui nuwo kɔ vɛ ne kɔ nu ma vɛ ne wònya wɔ vɔsasa ko la, ewana be alia dzisasra la dzi ye woava me ga be ao yewo meva nu ma o wogatrɔ yi. Ta nu ma nɔ dzi kakaka ya eva dzɔ be UN va ge ɖe nya me, yevuwo va ge ɖe nya me. Ke fia la, ke le be woawɔ plebiscite ke wòle be ne wòwɔ abe ok woada akɔ ne woakɔ akpɔ ɖa be ke fifia ɖe CPP alo ablɔɖetɔwo me kawo woalɔ̃ be nonɔ Ghana kple me kawo woalɔ̃ be ne woatsi wo ŋutɔ ɖokui si henye Transvolta Togoland. Ya yevuwo wogblɔ na tɔnye be ne wowɔ nu ma la, Transvolta Togoland la, ok woaŋe wo ade me egbɔsɔsɔ la esɔgbɔ. Ta ne wowɔ vote la, by all means eya woatsi me. Vɔ etɔnye ke nunɔla na Transvolta Togoland la, egblɔ na etɔ yiwo xo nye etɔwo xo nye leaderwo nunɔlawo na partyɛ be ne womegawɔ nu ma o, evɔ womenɔ gɔme se nɛ o. Sisi ɖe Kwame Nkrumah la eto tɔnyewo megbe ya eƒle amewo pete enu yi ke dzi nɔ edzi nɔm pete la eya eƒle aha ok meɖo ŋku ŋutsua ƒe nya eŋkɔe nye Antɔ. Antɔ. Antɔ eya logbatɔ wònye. Aha woa kple domegã kple ayeke kple amemiwo kple tɔnyewo woawoe nɔ they were at the leadership of Transvolta Togoland. Ta nu yi ke dzɔ be sisi exe wonɔ vote nyawo gblɔ xe tɔnye ame nɔ gɔme se o la, woawo se gɔme. Si ta mi la woawo Kwame Nkrumah eva na adzɔnuwo pete, eva na bribe wo pete, woawo xɔ bribe wo pete. Ta xe wonɔ fafia be abe wole partia ƒe ŋgɔgbe hã la, le woƒe susu me la, wonya be they are not in support anymore to the Transvolta Togoland. Ta ya tɔnye be ah, egbe ɖeka yi va nɔ anyi ko ye. Wova wɔ announcement le radio dzi be Volta Region efiawo katã la no report le Ho Regional Headquarters. Vɔ xe efia yi xe agbe be mava o la, ese akplɔe. Ah, ya tɔ nye be ah, enya míele nya he naneke mefia be eɖo dzinye o. Vɔ leke anɔ se na be ne nye mewɔ ɖe seawo dzi o la, akɔ se akplɔm hã. Vɔ abe le megblɔe do ŋgɔ la, he is a man of wisdom. Ya be okay. Yi hã yi va bɔbɔ nɔ kakaka ya yi ƒo dam kaka yi va kpɔ be ne anye be Volta Region fiawo katã woayi ɖe takpekpea me la, ke yi hã la, eya yi. If all the chiefs concerning the Trans-Volta Togoland ne wo katã woayi ko la, he will also attend the meeting. Ewɔn ka ewɔn va ke so lɔ ke ewɔn va ke gbe ma gbe. Ye vɔ ya hã ame titi wònye menye ya ɖeka ko ayi ɖe takpekpe me o. Eƒe ame titi ɖewo le xe ya kple wo hã. Ta ame titi eve ɖewo va kplɔe ye wova yi ɖe takpekpea le ho. Nu yi hetɔ nye va gblɔ na be takpekpea me takpekpea medze gɔme kura tsɛ o ya commissioner e invite be ne wòava dziƒoxɔ la dzi. Sisi time ɖe eɖe ko wɔ program be ne magblɔ nɔ nya ɖo fi mi ko ɖe ke wa announce be woalé ava tu because eya kple ame yiwo le dɔ wɔm pete la woawo la le susu me la wova wɔ ɖeka kple Kwame Nkrumah because Kwame Nkrumah va ma ga eva na dzɔnuwo pete eya nye kesinɔnu yi ke nɔ Antɔ kple Ayeke ƒe amemiwo kple dumɔgãwo pete si at that time. That is the truth in the matter. Eya nyateƒe gblɔm mele. Ha etɔnye hã la hafi announcement ya ava va dzi la, etɔnye gblɔ nam be eza titina abe even maybe za maybe za titina ke is about from 12 o'clock down abe efɔfɔ me around 2 o'clock a.m. ye mía tɔgbi ɖe xe nye agblegbe eya nye chairman na etɔnye at that time.